hainu hai lahar party mungni koktuma kasai fai piroka salbrumno lahar party mani koktuma ayang yaki ayang ni kasai fai tongo lahar party mungo kebangma borokrok sagduku manka tei langma bo ari langka khora kompa bo ungnani nangka fiaba lahar party mungrok tabuk bo thaklaya tabuk bo hastini kereng jagawo salbrumno lahar party mung party wino tongo abo haikino tinini salo hainu hai lahar party mungni koktuma kasai fai piroka asam hastini truck Malkhung bai Thutai jakha Maruti Malkhung khongsa Malkhung bisingo tongo Malkhung chalok naino khobui khorok dokra nukung khungsani borogrok sagduku manlaikha sagduku manai rogno logino telamura sakamnogo telangai thangnani nangkha tabuk sakamnogo sak naijaki tongo sagduku manai ro koktomani bisingte sawibanka Maruti Malkhung chalok naini mung ungkha Sukanto Deborma Maruti Malkhungni bugrani mung Obiram Deborma gari eba Malkhung bisingo kajak tongmani Malkhung chalok nai Sukanto Deborma bai khorok dokra borni mung ungkha Priti Deborma Sagor Deborma Torubala Deborma tei Peter Deborma no khobui Evelina Deborma khungsa nukhumni no sagduku mankha khorok do belaino kiri koro englaimani halok ase faika patima thaini kharjak Asam hastini truck Malkhung chalok nai thane apno kainai sini je all over India wa gari kotor chalagai nokmung palok tongai tongo kintu aba hai city tu over speed chalagai te kaisa kaham korong chalok phainai no Thutai sukrup mani Bwtharmung tei suak nongai chalok mung aborong na khibikai belaina hambo tei mo hai kai jodi kebo sukrup ri phaikai a borong gari license bo sis khainango a driver no pura lifetime tei driving hai ta suspension khairina nang botai choli me as a driver abo hai khainan nangjago angabo kesar mungnarago nungmungsa mungni bisingte kebo ta chalok tung sini driver ko sini to kono nungmungsa mungjaya o truck driver bo kefek dabu sing saimya nurugya gayo condition ta tabuk nai di ko thirok pura nanglaijak ko bo hai yang bego bo kholok manan kun lama kari khabai ke phanang rikai ko yang hawa hathang atana hawa bo jodio ha kali hingkai sino gari thangkam lungawa asok phan ke sugur phaikai yang bo dabi waisen chaka sugo hap thangbai kha ma ha katal rungjago kajak hata শোনো শোনো ভোজন রসিক শোনো মন দিয়া ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও আহা চেটে পুটে খাও আহা চেটে পুটে খাও লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বে লং তরাই সর্ষের তেল ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই আহা লং